To juri ko, tising hoga ar mising huju kene Dandbos air trip ge. To tising chimin hoko hundine mente ar chimin chilke video mente joka video ko bai bano mente huju kene, nelno ichipia mente asa kete. To isu joborjost leka ge video gota muli police ge police ropo leka, okon pate okon pam seno, okon tare jokano oka ko tingu chi tene, isu muskil leka. To ne nel dai ten giape tising do pure na do hoko jatra leka ko seno tana. Ne nipate pure ko seno tana hoko. Ne nende men nen gate do kako bolo chi tene, nipar do kage chana okage. Nipar do gadi udaw gadi ko ge andune, nipar do na aure andune. To ina gadi ko do torang kany dekaw dai pia torang na, isu video do nipa ko do kako huju chi public do. Pure ne na do ne beta hobayana ne biter rea look ne nelka enpa ko sene chi tene. Ar ne nipa ne pure fire gadi ko pure mena. Ar ne nipar do ne gate torang ko bai kene ne. To ne nipa na do juka juka dara ho mena kowa na. Aro ko huju ten gia ho do, ne nende ne gate do. Nende boloa. Nende ge pure checking packing pure chalu tene, nika samane jana leka nyir bolo spot leka ina do kage. Neta do joka nyir deka ono tana li. Mante pe mane okoy ko kuli chitet kowa torang video ko mente pe mane, to ina hisab te ne do proof kene juri ko. To na do na bolo lagid pure asa rikeyana. Nali boloa, ar bolo kate nelno ichipe, video ge nel ichipe, ar ae do neloa chi ka neloa ka kaji enpa do na. Kintu hoge chimin ko ho tana mente joka nelno ichipe te asa leda. To ne nipa ne boloyena li. Ne, mane api mane tent bai kene mane ae mane tala rea re taine torang. Mane tatka bai reo, mane marang air iye leka ko bai ke. To ne nipa ko ne isu pure hoko huju tene. Ne swagot lagid ni banner ko pure bai te kene, am halang katem auli. Na do arin pani seno tane nel ichipia na tala mala ko chilke ko bai kene. To na okoy kodo huju ken kodo bu thik geya nele tana ho. Na ene tani bete ena ar kabu huju ken ko lagi ling bai tana video do. Ma tape mene ena ko deka bai tana, ena kaji do ka tana juri ko. Kintu kabu beta akan ko sube saning kore mena kad bu en man ko lage te. Chikete abu nen japa re huju lena chilke mane ena jaga ko chilke ko bai lena, chilke tarike bai lena, chimin hoko bhit lena. Ena to kichi atkare te achi. Abu mane na disum ren kin mohan ho kana kin, mukhiyo ho kana kin, enkin huju lage te chilke tiyar sapraw tai lena mente ane ado dekawe tana. To na ne niyare huju hanne ande stage do hanne bahut jiling re. Inka do nenta kote do kale loa. To niya do ne nipa side pe re, right side pe re, are aling do ling tayem te aling lo kena. Nende do khali na do singer ko ko huju bano kana, dureng bano etana ko. Ar ene tala re are huju aro hanpa ko ten ko nenta kote do kane loa. China khali LCD rege neliyem. Kintu dub reya ko subide baniye ge tai kena, chair ko baniye ge tai kena, ayar note seter ho do, ar da ko baniye ge subide ge namo tai kena, ORS misa kana soben da rege, mane da ko ama japa te ko autu tene. Mane tara ko aute, khali masi le kom nu le. To ho kodo isu joborjost ge ko bhido len tai ken ge. To ne nande ni abu singer Puraini Hembrom chi chikini ini huju len tai kena, na pura durang tene sardi. Pura na chalu kana neya ko ge, na neya ko te isu, mane isu tayom te huju ayar te neya ko na joka chalu no ataw tan. To juri ko chilke ar video ko chilke bayu tene ar chilke thik chika ge ar ho ko chilke bes ko undi kene chika ge. Joka like comment re, joka kaji no pe comment re ar video ko bani pe chirgel ke re like te pe share ta pe ho ko ta ko ko huju ken ko re ko neleya. Ar okon ko nena video re bu nama geya, nenta do abu adibasi na do chalu kene. Gangadhar Hembrom singer huju kene. Nenta do. Ama do buru disum ene na durang ken do. Sada sida hapon ore en singer. Nende do na chalu kene abu ho ko. Tapore chou nacho taine. Ar nia video kore okoy ko bu nama geya enman ko subscribe chulo alo kabu ringeka. To anyo ge soben din nelkan video kañ bai de tene juri ko. Ar inka kasen hoba tana okon pao ge pure. Ar baniye baniye location jaga ko sen leno enang video bai do thik oa. Ar medo video ge bai meka thik oa, ape man ko nel tape mukuñ chaba manter. To ena mente juri ko bahut din pore bai tene video ko. Ar ne nenta do ne hujuine, okoy cha huju tene neya do Chhotu gadi me mena'a. To neya okoy cha hujuine, nipai te ektu ge lele ana. To ne nenta re ne hujuine ko. To niku ene niya pura zoom katen dekhao kare, niku nenta re na do nenta re ne ko ape. Ako ko hujuine, Mohan Charan hujuine, Pradhan Mantri hujuine, Rashtrapati hujuine. To ho ko na do pura ko tingu kana ne laga, niku ko do kako nelam dai tene okoy oka ge, okoy do chair re de tana, okoy china re chike tana, bahut mane nel laga ko utu putu chaba tana, khali LCD re ko nel no tana, ar hande do ka uter ka ge sama ge video ge enta ko sena kana. Soben ge. To juri ko pura video ko kañ jelinya, nita dara ge muchad tene, bye bye.